Ssarameɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ, ma daɣ taɛeggunt. I wacu taɛeggunt? Ur thedder ara. D awhi kan. Kfan lehdur. Axaṭer ma thedder, ad s-tehder d agdar, ad s-tehder d agdar, ad d-terreḍ ur ttara, ur ttara. Ata amek. Axaṭer ma thedder yiwet, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ lbaṭaṭa-agi tbeɛseḍ, lbaṭaṭa, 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 ad d-yaweḍ ɣur-k d 10 kilu. Alors, ur d-hedder, ur d-heddreɣ, ur d-yetteffeɣ ara akk ṣṣut-im deg uxxam akk. Akken ma lehna tettili deg uxxam. Wellah lɛaḍim. Axaṭer, la preuve, nekkini, asmi temmut tmeṭṭut-iw, medden akk ḥeznen. Iban kan ur nwiɣ ara deg Rebbi ad temmut, kecmeɣ ar texxamt ferḥeɣ. Kecmeɣ ar texxamt, sseqraben-iyi-d ar texxamt. Nnan-ak a weldi, ur ttru ara a waydi. Lḥemdullah ya Rebbi, mi tt-tewwiḍ. Après, sqerben-iyi-d ar texxamt, ffɣeɣ-d, qqaren-ak a weldi, bon courage, normal. Baba-s, yenna-ak a weldi, courage-agi ddunit, mmuten akk medden. Yenna-ak attan weltma-s, ma bɛed ad ternuḍ tis snat. Nniɣ-as tura d aḍeggal-iw neɣ d l'assurance, d arumbursi wagi. Yebɣa ad yi-d-irumbursi tayeḍ. Nniɣ-as xaṭi, fas kan akka, nniɣ-as yelha. Asmi teqqim tmeṭṭut-iw deg usenduq, ttxazareɣ-tt. Amek? A bon voyage. Abrid n laman, ttḥadar iman-im. Aḥeqq Sidi Rebbi, ujdeḍ ma ɛedda kan lmeqruḍ. Tmut mliḥ. Nekkni d'ailleurs ɣur-neɣ, par exemple, ma yemmet yiwen, ma tili ǧanaza, ttruḥun-d akk lɛibad ttwanasen axxam n lmeyyet deg yiḍ. Deg yiḍ ttwanasen axxam n lmeyyet-nni. C'est sûr. Ah, nekk qqimeɣ deg tmeqbert. Ayɣer? Ugadeɣ ad d-tuɣal. Ugadeɣ ad d-tḍegger timedlin, aḥya, ẓriɣ d acu i sɛiɣ nekkini. Ẓriɣ d Van Damme féminisé. Ihu. Ah, amek i Safi d argaz. Ah? D argaz. Presque. Ɛni, amek i s-ssawaleɣ ɛni? Bɣiɣ ad ssiwleɣ i keččini, bɣiɣ ad ssiwleɣ kemmini. Tfehmeḍ? Ad yexḍu. Amek i s-ssawaleɣ? Xaṭi, keččmini. Kečči d ameẓyan. La, keččmini. D argaz.